Locatarios de los mercados temporales en Tampico dan a conocer que la reapertura de comercios en la zona sur de Tamaulipas no ha presentado un incremento considerable en sus ventas, ya que la población se encuentra severamente afectada en su economía luego de la pandemia por el COVID-19, externando que no han recibido ningún tipo de apoyo por parte de la Federación, con lo cual podrían subsistir ante estas pérdidas en sus negocios. Así lo mencionó Misael Garrido, representante de los locatarios en los mercados temporales de Tampico. Pues mira, no hay circulante, no hay empleo suficiente, las gentes quedaron muy endrogadas por tantos meses sin trabajar y sin apoyo. A lo mejor le dieron apoyo a alguien, pero quién sabe quién sería, porque nosotros aquí, a las personas que conocemos, no supimos que se les diera un apoyo real. ¿Las ventas no mejoraron nada a pesar de que la gente ha salido? Pues yo creo que un 5 o 10% sí mejoró, pero no es suficiente para poder sostenerse. Mira, esto es muy difícil, la gente está muy gastada, está muy decepcionada y yo creo que hace falta que alguien, ya sea aquí mi presidente municipal, no que lo ponga de su bolsa, sino que sea el conducto para bajar los recursos que son necesarios para estos momentos. Externó que el cambio a los nuevos mercados municipales no sería algo muy viable, ya que en medio de esta contingencia se verían muy afectados en cuanto a los gastos que representa un cambio de locales, por lo que preferirían recuperarse antes de empezar de ceros en las ventas dentro de los nuevos centros de abastos. Pues mira, ya hay autorización por parte de la administración para ir adecuando los locales, ya muchos ya les pusimos candado a nuestros locales y estamos acomodando lo que nos va a hacer falta, pero falta la autorización de la autoridad, en este caso el presidente municipal, que nos diga para cuándo se va a hacer la inauguración oficial. ¿Ya requerirían cambiarse? Pues mira, ahorita con esta situación que no se ha abierto las calles como debe de ser, que estamos a medias, no es suficiente porque al ingresar allá estamos hablando de pagar gas, luz, agua, hacienda y impuestos. ¿Es la pandemia que no lo reubiquen? Pues así sería, que nos esperamos hasta que la pandemia la termine para que podamos entrar como debe ser con todo. Para Noticieros Canal 26, Edgar Mar.